الحمد لله الحمد لله ثم الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده وحبيبه ورسوله أما بعد فيا عباد الله أوصيكم بتقوى الله وطاعته إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون قال الله تعالى في محكم كتابه الكريم بسم الله الرحمن الرحيم وأنفقوا في سبيل الله ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة صدق الله العظيم Sayğılı ve muhterem müslümanlar! Dinimiz İslâm insannı sağlıqqa davet ete. Bunıñ içün sağlıqnı bozğan er zararlı şeyden uzaq turmaq kerek. Allah bergen bu emanetke saip çıqmaq farzdır. Ne özüne, ne de başqalarğa zarar ketirmek caiz olmaz. Tedbirli olmaq şarttır. Peyğamber Efendimiz aleyhissalâtu vesselâm hastalıqnı toqtatmaq içün çare qıdırmaq meselesi boyunca bir hadis-i şerifinde şöyle buyurğandır, Bir yerde, daha evelsi aytqanımız kibi, veba, çuma hastalığı çıqqanı vaqıt siz de bunı eşitseñiz, anda varmañız, dey Peyğamberimiz. Veba sizde çıqqan olsa, iç bir yaqqa da ketmeñiz, dep buyura, aleyhissalâtu vesselâm. Allah tarafından verilgen bedenimiz bizler içün bir emanettir. Bedenge ketirilgen zarar bu emanetke saip çıqmayıp, hiyanetlik yapmaq demektir. Elbette, çevremizde faydalı ve zararlı bir çoq şey bardır. Bularnıñ qaysı birisi haram, qaysı birisi mekruh ya da mubah olğanını bilmek qıyın körüne bilir. Amma bu zararlı şeylerni ögrenmegen ve olardan qorçalanmağan, saqınmağan kimse ahirette esapqa çekilecegini unutmasın. Bunıñ içün alimlerimiz bir şeyniñ elâl ya da yasaq olmasını belgilegen çoq qolay bir qaide ortağa qoyıp, böyle degenler, Quran ve Sünnet yasaq etken er şey haramdır. Haramnıñ az ya da çoq olması o vaziyetni deñiştirmey. Eger Quran ve Sünnette bir şeyniñ haram olğanını körmesek, fayda ve zararına baqılır. Faydası zararından daa çoq olğan şeyler mümkündir. Zararı faydasından daha çoq olğan şeyler yasaqtır. İşte, misal ketirgenimiz kibi, sigaret ve ya nasvay kibi zararlı şeyler çoq, faydası yoq, amma zararı çoqtur. Bunıñ yanında insan, bu vucut menim, men istegenimni yaparım, dep aytalmaz. Çünki adamnıñ bedeni muqaddestir ve Allahqa aittir. Öyleyse insan özüniñ istegenine köre degil, Allahnıñ istegenine köre areket etmesi kerek. Böyle yapmağan kimse em qartlıqta ve eñ de ahirette bunıñ zararını körip peşman olacaqtır. Sevimli Peyğamberimiz aleyhissalâtu vesselâm bunı bizlerge böyle bildirgen, Allah tarafından verilgen eki nimet vardır ki, insanlar onı qullanuvda aldanğandır. Bu eki nimet, sağlıq ve vaqıttır. İşte, ahiret esabı olacaq bu nimetke diqqat eteyik. Bu musibet ne içün menim başıma keldi, dep, Allahqa qarşı kelüvden evel sağlığımızda ne yapqanımıznı tüşüneyik. Hastalanğan kimselerniñ sabır kösterilmesi kerektir. Çünki bu hastalıqlar Allah tarafından kelgenine köre, Bizim günahlarımızğa da bir kefarettir. Günahlarımıznıñ bağışlanmasına da bir sebeptir. Amma, elbette ki, insan sabır eter ise, bu hastalıq menim başıma ne içün keldi, bütün hastalıqlar menim başıma kele, dep eger söylenip otursa, o zaman o hastalıq onıñ günahlarına kefaret olmaz. Amma sabır etip, Allahtan kelgenine inanğan insan, bütün sebeplerge sarılıp, çare tapmağa areket etken bir musulmannıñ, elbette ki, günahları da af olunır. Bir kün Peyğamberimizge aleyhissalâtu vesselâmğa kelgen sahabiler ilâc qullanmaq aqqında sual sorağanlar. Bu ilâclar Allahnıñ taqdirini deñiştirirmi? Dep sorağanlarında, Peyğamber aleyhissalâtu vesselâm olarğa böyle cevap berdi, Bu da Allahnıñ taqdirinde. Yani tedaviy olmaq Allahnıñ taqdir etken şeydir. Çünki hastalıqnı da, şifasını da yaratqan Odır. Birisini qabul etip, ekincisini qabul etmemek yañlıştır. Aziz qardaşlarım, ayatımızda er şeyden evel Allah olması kerektir. Allah inancı olması kerektir. Bunıñ içün hastalıq alında da bütün ilâclardan evel bu ilâclarnı yaratqan ve 99 adından biri olğan Eş-Şafi, Şifa verici, olğan Allah aqılğa kelmesi kerektir. Yani ilâcnen beraber Yüce Rabbimizge dua etmege unutmayıq ve Rabbimiz haram etken şeylerden uzaq turayıq. Çünki haram yolunen Allahnıñ rizasına ve yardımına qavuşmaq imkânsızdır. Peyğamberimiz aleyhissalâtu vesselâm böyle buyura, Allahu Teala em hastalıqnı, em de ilâcnı yarattı ve er hastalıqnıñ ilâcını var etti. Bunıñ içün tedaviyleniñiz, amma haram şeylernen tedaviy olmañız. Eger hastalıq pek ciddiy olsa ve elâl olğan ilâc tapılmay olsa veya tesir etmey olsa, o vaqıt insannıñ canı da müim olğanı içün içinde haram maddeler olğan ilâclarnen tedavi olmaq belli vaqıtqa qadar caiz olur. Buña ruhset bardır. Dinimiz sağlam yaşayışqa davet ete. Zarar bermege ve zararğa oğramaqnı da yasaq ete. İşte bunıñ içün er bir musulman sıcaqta ve suvuqta, yağmurda ve qarda, yelde ve boranda özüni qorçalamağa tırışması kerek, areket etmesi kerektir. Aqılnı ve fikirni zararlı tüşüncelerden ve ğayelerden qorçalamaq kerektir. Çünki zararlı fikirler ve tüşünceler insannı ruh hastalığına da alıp varır. Bu da hastalıqlarnıñ bir çeşididir. Bedeninde de zarar verecek şeylerden qorçalanmaq kerek. Dinimiz köstergen qolaylıqlarnı nimet bilip, bu nimetlerni qabul etmek kerekmiz. Çünki nimetni bergen bizni bizden yahşı bile. Hutbemiñ başında oquğanım ayetniñ manasınen hutbemni bitirmege isteyim. Allahu Teala Baqara suresiniñ 195-nci ayetinde böyle buyura, Allah yolunda masraf etiñiz, bir masraf yapıñız, ve öz qollarıñıznen özüñizni tehlükege atmañız. Yahşılıq yapıñız, şübesiz Allah yahşılıq yapqanlarnı seve. Allahu Teala cümlemizge em vucut sağlamlığı, hem de ruh sağlığını nasip eylesin. Allahu Teala çeşit türlü yasaq etilgen haramlıqlardan vazgeçken, bizim maddiy ve maneviy hastalıqlarımızğa sebep olğan şeylerden qaçınğan, haramlardan qaçınğan qullarından cümlemizni eylesin. Bizim ibadetlerimizni daa da yahşı bir şekilde ifade etmemiz içün sağlığına diqqat etken ve öz sağlığını, öz vucudını, öz hayatını. Qorçalağan ve qorçalamağa tırışqan qullarından cümlemizni eylesin. Allahu Teala öz topraqlarımızda, öz ana yurtumızda sağlıqlı bir yaşam, yaşayış bizlerge qısmet eylesin. Elâ inne ahsenel kelâm ve eblağen nizâm, kelâmullâhil melikil azîzil allâm, kemâ kâlellâhu tebâreke ve teâlâ fil kelâm, Ve izâ quri'el Qur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamûn. Bismillâhirrahmânirrahîm. İnned-dîne indellâhil İslâm. Sadakallâhul azîm. Elhamdülillahi hamdel kâmiline vessalâtu vesselâmu alâ Resûlinâ Muhammedin ve alâ âlihi ve sahbihi ecmaîn. Ta'zimen li nebiyyihi ve tekrimen li fekâmeti şâni şerefi safiyyih. Fekâle azze ve celle min kâilin muhbiran ve âmiran, İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen-nebiy, yâ eyyühellezîne âmenû sallû aleyh, sallû aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli alâ Muhammedin ve alâ âli Muhammed, kemâ salleyte alâ İbrahim ve alâ âli İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme bârik alâ Muhammedin ve alâ âli Muhammed, kemâ bârekte alâ İbrahim ve alâ âli İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme varda anil erba'atil hulefâi seyyidina Ebi Bekrin ve Ömer ve Osman ve Ali zevi's-sıdqi vel-vefâi ve anil ensâri vel-muhâcirîne ve't-tâbi'îne ilâ yevmil cezâ ve an kâffetil mu'minîne vel-mu'minât vel-muslimîne vel-muslimât el-ahyâi minhum vel-emvât bifadlike ve rahmetike inneke semî'un qarîbun mucîbud-da'vât birahmetike ya İbâdallah. İnnallâhe ye'muru bil-'adli vel-ihsâni ve îtâi zil-qurbâ ve yenhâ anil-fahşâi vel-munkeri vel-bagyi ye'izukum leallekum tezekkerûn. Ve lezikrullâhi ekber. Vallahu ya'lemu ma tesnaun. Oquğanım ayette Allahu Teala buyura, Şübesiz Allah adaletni, yahşılıq yapmaqnı ve soy-sopqa yardım etmekni emir eter. Edepsizlik, fenalıq, isyan etip zulum işlemekni de yasaqlar. Tüşünip uymañız içün sizlerge nasiat verir. Cumañız hayırlı ve mübarek olsun. Muhterem cemaatım, bir ilânım olacaqtır. Kene de er cumadan ögne insanlar derdine derman bulmaq içün, bizlerden dua almaq içün, çünki Halqımız, insanımız buña inana, işana. Hasta olğan bir ağamız bar, Yusuf adında bir ağamız, ayağından ameliyat olğandır, operatsiya olğandır, bir türlü özüne kelalmay, yaqınları telefon açıp maña rica ettiler, mülkün olsa, cemaatnıñ duasını alayıq, Yaqınımız sağlıqqa qavuşsun. Allahu Teala yapqan dualarıñıznı eñ güzel bir şekilde dergâh-ı izzetinde qabul ve maqbul eylesin inşallah.